kuna kiiruisutamine praegu siis Eesti spordis kuum teema, siis tulime Tallinnasse Lasnamäele Eesti ainukesele 400 meetrisele ovaalile ja proovime, kuidas asi käib siis. Need on muidugi okkiuisud, aga ma teen nendega paar tiiru sooja, et annan lihtsalt näitan Eesti rahval, et ma tegelikult natukene oskan uistada küll ja siis vaatame, mis saab, kui ma panen esimest korda elus jalga kiiruisud, et Martin Liiv, MM-i viies mees, arvas, et esimene kord on ülikeeruline, nii et ei ole kõige julgustavamad sõnad, aga vaatame, mis saama hakkab. Nendega on väga mõnus, kuigi mul on võits nürid, et telad on võits nürid, siin on juba libe jääga. Oi jah, need on juba madalad, läheb asjaks. See on väga kahtlane värk, tera on lahti alt. Väga kahtlane on kõndida. Aus arvamus, kui keeruline mul on esimest korda elus. Ma muidu oskan uistada, ütleme, et üle keskmise ma arvan Eestis, aga kiiruisku pole kunagi kannud. Aus vastus on see, et kuni sinna sirge lõpuni on sul väga keeruline. Ja ma arvan, et mida meeter edasi, seda lihtsamaks sul see tunne läheb. On ju mõtle põhiline, siis see, millel sa pead mõtlema. Et sul oleks raskus kogu aeg siin uisu keskel, põlvist all, õlad eespool. Eks raskus ei tohi liiga varba peale minna, et hakkad ette kukkuma ja liiga kanna peale ka. Põlist all, õlad ja muidu kõik sama, mis okki uiskudega. Juba hakkab libe. No, nii, lase natuke põlist alla nüüd. Ossa raik. Küljelt küljele rohkem. Üli libe on. Ja nüüd kõik treenerid kogu aeg karjuvad, et madalamale. Siit põlist alla, õlad alla, madalamale. Kõrvale tõukad, võt nii! Tõukad libised, tõukad libised! Läheb, vaata juba liigud! Jalalt jalale raskus! Jalalt jalale, oot! Nagu ära spordis! Kui tasakal ära läheb, see on ikka väga suur pahandus. Ei, väga hästi. Sa paned lihtsalt jala valesti maha natukene vahepeal. See asendatab nii läbi, et see on uskumatu. Sellepärast ongi, selle asendi pärast ongi see üks nagu, noh, ütleks keerulisemad spordialasid, mida ma nagu tean. Ma poleks arvanud, et niimoodi kasitab selga ka. Tegelikult on niimoodi, et kiiruisutamises 70% kiirusest ja tööst tehakse tegelikult kurvis. Tegelikult uisutamine ei ole niimoodi, et tõukad libised, see on tegelikult siuke nagu mingi võistlustants kogu aeg niimoodi kulgeb. Need sammud on kõik loetud siin. Martin Liiv sõitis MM-i, vaatas pärast oma video üle, pagan, tuli 10 sammu, oleks võinud tulla 12 sammu näiteks sirgema. Tahaks nii proovida 500 meetrit, lihtsalt uvi pärast. Muidugi. See on niimoodi, 500 meetrit on siis niimoodi. Me alustame sealt sirge algusest ja sa pead sõitma siis 100 meetrit sinna sirge lõpuni ja siis üks ring peale. Töösõnaga lõpeb siis finis seal, kus mina seisan. Mina annan sulle starti siit ja jooksen ise sinna finisisse. Sina pead sõitma 100 meetrit ja ühe ringi. Kuna praegu meil radasi maas pole, siis teeme niimoodi, et sa proovid umbes selle raja keskel sõita. Siis tuleks 400 meetrit kokku. Et kui lähed kõhuture start, lähed valmis tagumine uis taha. Vaat niimoodi esimene ette, see on kõhutude start, seda asendis, sa oled püstivad olema, siis ma ütlen sulle ready, lähed asendisse. Ja see ongi nagu võitlus asendis. Jaa, niimoodi, et üks käsi ees, teine taga näiteks niimoodi. Niimoodi on väga hea asend. Vaat niimoodi, siis on hopp ja siis paned minema. Go to the start. Ready. Hopp. Hopp, läheb rüt kohe paika ja madalale. See on päris
Oi. Nii, tuleb, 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 tuleb! Op, op, lõp, lõp, paistab! Op, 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 finish, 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 finish siin! Nii, lõp, lõp, lõp! Ai, lõp! Lõpuseks ikka. Jalad ei pidanud üldse vastu enam. Oh. Oi, kui see. Oh. Jalad vajusid alle ära lihtsalt. See oli ikka väga kohutav tehniliselt. Vaata, mis treener ütleb. Oh. Aga sinu aeg oli 1.37. Et no, ma natuke olin optimist, aga 1.37. Ma ütlen, et kui sa harjutaksid siin praegu pool tundi, siis sa sõidad alla 1.30 nagu nauti ära. Ja see oli siis 500 meetrit ja Martin Liiv pani 34.91, nii et... Aga kui, selles mõttes ikkagi, kui me arvestame maha aeglane jää, mul ei ole liibuvad riided ja taga sirgel oli vastuul palju siis tegelikult aega. Ma võtan kohe 50 sekundit maha. ei tegelikult, ma arvan, et kui me paneme sul hea kombe selga kohe, siis sealt võtame sul... Sekund ikka. Jah, võtame neli, ma arvan isegi. Neli on juba. See on nii kõva tuul. Sa võtad natuke ennast siit rohkem küüru või tuule takistusega võtad seal 3 sekundit alla ja varsti jõuaks sinna 34.91. Nii et Martin, ei saa lõdvaks lasta, et ma tulen.